Di luluan na saur matua. Dison ro do hami bona ni hasuhuton, di bona ni hasuhuton nami ma sian dongan sahutamuna Lumban Dapdap dohot sian sarikatmuna, sarikat marpaidot sian pargompulan. Di hamuna amanami dohot inanami, laenami, ibotonami, saluhutna angka berenami. Dison jongjong do hami saluhutna na paboahon na dohot do hami marhabot ni roha di partuaon ni namborunami na tahaholongi on. Alani di hamu laengku dohot ibotongku angka berenami saluhutna, holan tangiang do na boi sian hami na paboahon na dohot hami tutu marhabot ni roha. Jala tangiangnami tu Tuhanta, ditongos Debata ma di hamuna saluhutna pinomparna sada ni roha. Jala mangido hami tu Tuhanta pardenggan basa i, asa di pudian ni namborunami naung jumolo saur matua on, di pinomparna na metmet i ditongos Debata ma dibahen na imburimbur magodang, di angka na marsikola dilehon bisuk dohot hapistaran, di angka na mangalului parkarejoan dipatuduhon Tuhan ma parkarejoan na tama tu nasida. Jala di angka naung tang pamatangna, naung patut marhasohotan, na so dapot sirongkap ni tondi dope, mangido hami tu Tuhan, ditongos Debata ma sirongkap ni gabe, sirongkap na horas tu angka ari na naeng ro. Dung i muse di naung angka marhasohotan, na so haru dapot pasupasu hagabeon dope, tongtong mangido hami tu Tuhan, asa di pudian ni namboru naung saur matua on, ditongos Debata ma angka situbuan anak situbuan boru tu angka ari na naeng ro marhite tangiangnami dongan sahutamuna, dongan sasarikatmuna. Alani i di hamuna bona ni hasuhutonnami, ala tangkas do dison hami huboto hami adong songon sipagirang hita saluhutna dison, songon musik, alani asa hupangido hami ma tortornami apala di bagasan tingki on. Amang na malonami, asa manortor ma jo hami, na mardongan sahuta dohot na marsarikat. Alani Sianjur Mulamula, Sianjur Mula Tompa, baen damang ma di hami gondang mulamula, laos padomu damang ma tu gondang sombasomba. Mauliate ma di hamu amang parmusiknami, nunga dibaen hamu di hami. Alani naeng mangaliat ma hami, baen damang ma di hami gondang liatliat i asa mangaliat hami. Suang songon i ma nang di raja ni parjagaon saluhutna. Las rohanami angka amang. Ndang holan hami hape na marhabot ni roha. Tongtong do dohot hamu, dipataridahon hamu do holong ni rohamuna i. Molo matua angka na matua sian sada huta. Alani i ma angka amang. Atik adong di ginjang ni hata mauliate, dohononnami do mauliate. Alai molo tung so haru sahat dope gokhonnami maradophon hamu, atik boha adong ndang dapot. On ma gokhon resmi, tu pasohot ma pataronta paridaran dainang on, tu paridaran parsatongkinan i. Jala nang di hamu parliaton nang dongan sahutanami, molo hami sandiri do ndang margogo mangulahon on, ia so marhitehon hamu dongan sahutanami dohot parliaton. Alani i urupi hamu hami tu ari marsogot di na pasidung ari na tutu on, di ulaon pesta na boru i. Molo tung songon dia pe annon haroromnami mandapothon hamu raja ni dongan sahuta parliaton. Dok na tuatua, ndang suda pulung atik pe sangkot jadi balia, ndang suda ni uhum atik pe simarintangan do sadia, naeng ro ma hami laho maninduk hamu saluhutna. Amang parmusik nami. Asa ro do hami laho maninduk dongan sahutanami dohot parliaton. Dos. Parliaton marpaduton. Baen ma na gondangan na opat. Mauliate ma di hamuna bona ni hasuhutonnami, di na ro hamu laho manabi-nabi hami dongan sahutamuna dohot saringkatmuna. Alani dohononnami ma songon hata ni situatua, asa bagot na marhalto ma inna na di agatan di robean, Horas ma hami na manjalo, tu gandana ma di hamuna na mangalean. Alani i amang na malo nami, naeng sumbulan nami ma tortor nami apala di bagasan tingki on. Alani i tinahu na mual tio binahen tu pangohatan. Baen damang ma di hami sitiotio, laos padomu damang ma tu hasahatan. Jadi, punguanta di apala tingki on, di hamuna dongan saparadaton nami, i ma hahaboru nami dison. Dison hami jongjong sian paradaton Horja Dolok, i ma na marsiala nang jumolo borhat natuatua na tahaholongi sian tongatonga ni keluargamu, sian tongatonga ni paradatanta. Sidohonon nami di hamu, ingkon berengonta do aha na masa. Molo ma tu on do nunga palumur na ganjang jala sitorop pinompar. Ingkon di bagasan las ni roha ma hita laho parborhathon on. Tiru hamu ma sude angka jejak ni natuatua on uju di ngoluna. Ala baen na hudok hami songon i, molo uju di ngoluna natuatua on, parhuria jala paradat do. Sai anggiat ma saluhutna i sahat tu hamu saluhutna pinomparna, asa boi dope martambatamba angka las ni roha, martambatamba angka pasupasu na hinirim ni rohamuna pasahaton ni Tuhanta tu tongatonga ni keluargamuna. Nang tu ari marsogot pe, di na laho pataronta omak tua on tu inganan paradianan parsatongkinan i, dilehon Tuhan ma tiur ni ari, dilehon Tuhan ma angka roha dame di hita saluhutna na saparadatan, asa anggiat marture ulaon i di bagasan na so hurang manang aha, di bagasan las ni roha, asa gabe mantat pasupasu i tu tongatonga ni keluargamu nang tu tongatonga ni hita saluhutna paradatan. Di siala ni i, di parjongjong nami dison, ala hubereng hami adong do dibuat hamu songon maung-maung na mora, dalanta martangiang mangido tu Amanta Debata, asa anggiat dipasahat tu hita saluhutna angka pasupasuna i, asa hupaido hami gondang nami laho mangondasi natuatuanta on. On pe amang pande nami, asa marmula gabe, marmula horas, jala asa husomba hami Amanta na martua Debata. Baen damang ma di hami gondang mulamula, laos padomu damang ma tu gondang sombasomba i. Gabe ma pande nami, asa liat panggabean, liat parhorasan di saluhutna paradatan Horja Dolok, tarlumobi di pinompar ni natuatua on. Baen damang ma di hami gondang mangaliali. Mauliate ma di Tuhanta. Mauliate ma nang di hita saluhutna. Suang songon i ma di hamuna na huparsangapi hami, raja paradaton Horja Dolok. Dirajumi rohanami do angka amang raja. Hubereng hami do di harentaonmuna. Toho ma tutu na dohot do hape hamuna na marhabot ni roha di parmonding ni natuatuanami on. Alani sian hami bona ni hasuhuton mandok mauliate godang ma tu hamuna saluhutna raja paradaton na hupasangapi hami. On pe amang raja, inang soripada, songon hata ni hahangku nangkaning, molo tung pe di angka ari na salpu i ndang sahat borunami mandapothon bagasta, atik adong na so sahat gokhon. On ma gokhonnami angka amang raja, inang soripada, tu ari marsogot ma patuatuanta natuatuanami on tu paradaton parsarongkenan i. Songon i ma boaboanami tu hamuna saluhutna na hupasangapi hami. Sahali nari dohononnami ma mauliate ma di hamuna saluhutna raja paradaton Hota Dolok. Jadi songon i ma angka amang raja, ala hubereng hami do di harentaonmuna i, las rohanami, marbungabunga rohanami. Nuaeng pe naeng ro ma hami mandapothon hamu, manombanomba hamu hami hasuhuton mandapothon raja i, raja paradaton Hota Dolok. Didok natuatua, na sundat bulung atik pe sangkut jadi balia. Ndang sundat adat dohot uhum manomba raja i, atik pe sipatupaon tangan na so sadia. Nuaeng pe amang pandenami, asa ro jo hami mandapothon raja paradaton Hota Dolok. Baen ma amang na hombar tusi. Songon i ma di hamuna raja paradaton Hota Dolok. Dalannami manomba mandok mauliate tu hamuna. Las ma roha ni daging, las ma roha ni tondimuna manjalosa. Tuhanta ma na mamasumasu saluhutna. Boti ma. Mauliate ma di hamuna, hamu somba ni uhummuna tu hami paradaton Hota Dolok. I ma parsibuan na tonggi. Mangido ma hami tu Amanta na martua Debata, asa tutonggion ma parninghamaonmuna tu angka ariari na mangihut. Dibaloshon Tuhanta ma tu hamuna i, jala hami ndang hutagap hami na ingkon songon i pasahatonmuna tu hami. Di siala ni i las situtu rohanami manjalo, anggiat ma gabe parsaulian i di hami tarlumobi di hita saluhutna paradaton Hota Dolok. Asa dohononnami songon na nidok ni natuatua, asa bagot na marhalto ma na niagatan di robean. Horas ma hami na manjalo, tu gandana ma di hamuna mangalean. On pe ale pandenami, asa naeng ujungannami ma tortornami, asa ditahu ma inna mual tio, dibaen tu hata. Baen damang ma di hami gondang sitiotio, laos padomu damang ma tu gondang hasahatan. Iya, Bang. Parjolo husahat hami haulitan ni roha tu Debata, ala tung dilehon hami pasupasu di ulaonta di bagasan borngin on, ima di ulaon parsaur matua ni inanta na haholongi on. Nunga dison hami nuaeng sian dongan sahuriamuna, huria gabe pantonga, huria dame, huria gabe dame, dohot huria tangga na adong di pantonga on. Dohot saksina sekalian dohot kepala desa, dohot rangkapna. Di parsaoran matua ni natuatua on, adong hami. Ima tong di tangiang nami. Sekarang itu, ate pe huboto hami do cara hamuna dalam mangihut martangis hamuna. Alai pangidoan tu Debata, jelas ima pangidoan nami. Di pudian ni inanta natuatua on, ate pe bonsa roha, di pudianna, dilehon Debata ma asi roha marhite hahipason. Dilehon angka ganjang ni umur, dilehon angka sahat-sahat. Di sude angka pomparan antong, dibantu Tuhanta ma antong, dipasahat angka na tairimi i, marhite angka na pinasinta rohamuna, dilehon hahipason, angka ganjang ni umur, jala sude angka na pinasinta ni roha ni sude angka pomparan ni natuatua on, dipasahat Tuhanta ma antong tu hamuna. Jala, ba, hami sogot, dipasidongan ni natuatua on, Tuhanta ma na mandapot pikiran di hamuna, dilehon dame na sumurung di hamuna angka na marhahamaranggi, asa tulus sude angka siulaonta. Las rohamuna angka na marhahamaranggi, angka na mardongan tubu. Songon i angka na marhahamaranggi, angka na marhahamaranggi. Iya. Jadi, baru nama songon i dua, balga na tuan rumah, balga na tuan poso. Ba, nunga gabe natuatua on, sai gabe ma hamu angka na poso. Iya. Sahat na uli, sahat na denggan, sahat na suli, sahat na bontean. Nunga sahat uli denggan ulaonta on di bagasan borngin on, sahat hamu horas jala gabean. Iya. Jadi hubereng hami nuaeng dison adong mamung na mora, jala tamba i martangiang tu Debata, asa dipasahat Debata tu hamuna di pudian ni na, ba, natorasta na taholongi on, dilehon angka asi roha, marhite hahipason, jala sude angka na pingkiranmuna dipasahat Tuhanta ma tu hamu i. Jadi songon i ma na boi tarpasahat hami, on pe nuaeng di hamu parmusik nami. Amin. Amin. Manortor ma hami manondasi natuatua on. Sianjur hulahula, Sianjur martompa, dao ma gondang hulahula, dao ma gondang somba-somba. Mauliate ma. Amang, mari ma dibaen hamu gondang hulahula i. Naeng mangaliat ma hami. Asa liat parhorasan, liat panggabean, liat situtu dison, baen hamu ma gondang liat-liat i. Santabi godang ma di loloan na saur matua. Di hamuna amanta raja, inanta soripada. Di amanami, inanami huria HKBP Pohantonga, HKBP Dame, huria tetangga. Suang songon i ma paradatan hombar balok, hombar balok sada, dua, tolu. Tarlumobi ma di hamuna amang panggomgomi nami kepala desa. Sian jari-jari sampulu pasampulu sadahon simanjujung. Mandok mauliate hami tu adopanmuna amang raja, inang soripada. Hubereng hami di harentaon ni rohamuna. Dilehon hamu do na saroha na pingkiranmuna laho mandapothon hami. I ma marhitehite ala naung jumolo marujung ngolu natuatuanami na holong hami on. Sian tongatonganami, sian tongatonga ni huria i, boi ma sian tongatonga ni keluarga. Alani marpangidoan do hami tu hamuna, asa boan hamu ma hami di tangiangmuna. Anggiat ma antong asa diapuli Tuhanta hami saluhutna loboi ma hasuhuton. Jala inanami na tahaholongi on, anggiat ma antong dijalo Tuhanta on di lambungna gabe sipardohot, gabe siparjambar, jala sipartohap ibana di surgo hasonangan, inganan ni angka na porsea di Ibana. Antong angka amang raja, inang soripada, mulak-mulak hatangku songon sinangkaning, ala nunga torop nuaeng kehadiranmuna on. Dison sude ndang tarbilang inang angka. Atik dia angka amang, atik dia angka inang, ndang sahat gokhon. Gokhon ni borunami mandapothon tu bagasta. Sian hami bona ni hasuhuton, pasahaton nami ma tu hamuna saluhutna na so sahat gokhon i, las on ma gokhon nami sian hami bona ni hasuhuton. Tu marsogot ma amang raja, inang soripada, pataruonta natuatua on tu paradian parsatongkinan i. Jadi manambai otik nai, tarlumobi ma di hamuna parhalado ni huria nami, huria HKBP Pohan Tonga. Angka amang dohot hamu angka inang, sesuai di pangkataion nami nangkaning, ala maralaman ma natuatua on, i ma topet jam 9 pagi sogot. Pos roha nami angka amang, pos roha nami angka inang, asa hamu ma na mangaturhon waktumuna di hamuna angka parhalado, asa boi tung denggan ulaonta sogot topet di waktu. Songon i ma pangidoan nami tu hamuna saluhutna. Jadi mauliate ma, ala hubereng hami do di harentaonmuna na dohot do hamu marhabot ni roha di parmonding ni natuatua nami on. Alani i, sian las ni roha nami, naeng ro hami manomba-nomba hamuna saluhutna. Molo tung pe holan tangan marsomba angka amang raja, inang soripada, marboha baenon ma hamuna. Didok hata ni situatua, ndang sundat bulung atau jadi palia, ndang sundat adat dohot uhum manomba hamuna, marsangapi hami saluhutna, atik pe sipatopan tangan na so sadia. On pe amang pande nami, asa ro hami manomba-nomba. Naung marsangapi hami huria HKBP Pohan Tonga, huria dame, huria tetangga, saluhutna ma na hupandodori hami. Baen damang ma na hupartusi. Muna, di hamu sasintongna nami, tangiang nami tu Debata. Anggiat ma antong dibalas songon i tu hamuna, marganda. I pudun na pinangga, niula do angka pansarian, manang aha pe angka na niula ni tanganmuna, niula ni pingkiranmuna, ditumpahi Debata ma i tu harian on. Asa tung las rohamuna. Marida tondimuna, di na manguduti angka muna tu harian on. Songon i ma pandohan sian hami. On pe, parmusik nami. Na simpulon nami ma tu pastor nami dison. Asa tinahu jala tio, tio binahen tu hanuhatan. Baen damang ma goras ni tio, adong ma tu gondang hasahatan. Ima di na ro ma parsaoran ni parsaoran ni natuatua nami. Jadi, hita mandok mauliate tu Tuhan i, ala di tingki sadari on hita boi pajumpang di ima di na mambahen ulaonta parsaoran ni natuatuanta. Di na mangulahon adat hita, di na manggarar adat ni natuatua on tu angka hulahulanta. Jadi na pasahaton nami ma tu hamu, na naeng so uasanmuna, ima hasea songon tameng ni natuatua on tu angka hulahulanta. Di siala ni i pasahaton nami ma tu hamu dalanmuna manghobasi, ima piso halasan. Asa las ma rohamu manjalo, jala las ma rohamu mangulahon. Asa songgop ma siboru, songgop ma tu peapea. Horas ma hamu na sinuru. Songon i ma hami suhut, songon i ma hamu na sinarea. Jadi mauliate ma mangkatai hamuna na sigop. Di parnangkok ni mataniari on, nunga ro hamu pasahathon hasea na laho siurusan nami. Alani i ma tong sisada tangiang hita tu angka na ro. Tong hubereng hami, dipasahat hamu napuran tiar, asa tiar ma panggabean, tiar ma parhorasan di pudian ni natuatua i. Dohot boras siribu-ribu, pir boras sipir tondi. Asa pir ma pongki, boru ma pansalongan, pir ma tondinta saluhutna. Hita na marhahamaranggi, pangkarbon jujur ma nangka pansalongan. Asa songon i ma na didok ni natuatua, asa sogop ma siburuk, sogop tu beabea. Horas ma hamu haha nami hasuhuton, suang songon i ma nang anggi hami na sinarea. Tong ma sangiang hita asa tung didongani Tuhanta ulaonta di bagasan ari on, sian na mamungka sahat ro di na mangujungi. Songon i ma hata na jempek na boi hupasahat hami, anggi lilimu, bangsa na boi. Nomor 227. Nomor 227. Husomba ho Tuhan di laguna. Taendehon ma. Jadi Jahowa Debatanami, na marhabangsa di banua ginjang, hupuji hupasahat hami ma Tuhan di bagasan manogot on. Ala tongtong do didongani asi ni rohami do hami Tuhan, boi hami marhahipason sahat di tingki on. Tarlumobi ma Tuhan di na paduparu bangke ni natuatuanami martingki on. Tuhan, loas hami di bagasan las ni roha dohot roha pangkaramuson on, asa boi huhut ulaonnami di bagasan ari on. Pos do rohanami ale Tuhan, Tondim, Tondi Porbadia i ma na manuturi roha nang pingkirannami saluhutna. Antong ale Tuhan, di na huudushon hami di ngolunami on, urasi hami ale Tuhan, asa tama hami ale Tuhan, asa hata ni pasupasu. Mangasahon goar ni Anakmu Jesus Kristus, siongkop sipangolu hami, martangiang hami tu Ho, mauliate, mauliate ma di Ho. Amin. pe asa na boi sapahathon hami di parmondingonta, apalagi di tingki on. Horas ma angka tulang parmonding. Selamat jalan ma di ho. Boi ma di tangiangmu sude angka pomparanmu, asa siganjang umur, sude ma dapot angka na sangkapan rohana. Tangiangnami tongtong, sai anggiat ma inum dibaen di inganan, di lambungna, di banua ginjang i. Songon i ma di hamu angka abangnami saluhutna, saluhut ma hamu pomparan ni Debata na saur matua. Tongtongonnami tu hamuna, sada rohamuna di na laho paborhathon inonta on. Molo tung adong angka na laho sitaringotan to the point, dipantau hamu songon dia i do iharapkon hami, apalagi hamu angka borunami, berenami. Tanggung jawab on di hita do sude mangkaningon. Pos rohanami, tong do nang pe maracara hita nang pantau hamu, nang mamereng hita di angka na hurang, asa nang masuk padengganan. Songon i ma abangku. Sian tutu ma hita abangku, ai cuma angka nuluhung tong saluhutna, rohana di Tuhan, di Tuhan, di Tuhan, songon i ma abangku, saluhutna ma hamu angka abangku. Songon i ma jo manungkun hata sian hami, songon parsilangan tu inong on. Baru acara selanjutna, boha marpesta ni tahi hamu. Sani sebenarnya tempat dulu hata. Aku dari boru mengucapkan berduka cita buat kita semua. Dengan aku pahompu si Chandra, i do didok orang tua i, na huposting, hukirim foto tu ibana, inna ibana tu au, deba. Ndang adong be manjou au si Chandra be, inna. I do didok pahompu. Jadi na pahompu, asa adong be tutu, inna. Jala angka ina pe i do didok, tung baru hamu pahompu, inna, mangoli karejo do halak i, baru halak eda pe, angka na marsikola do, halak eda Marta dohot eda Juni pe, mandok selamat jalan pahompu. Nian, alani angka parkarejoan pahompu. Mauliate, i ma sian hami. Buat kita semua. Jadi, perwakilan sian pahompu boru, hami mandok selamat jalan ma tu ompung. Sehat ma hami angka pomparanmu na tininggalhonmu. Sai anggiat sude angka na niluluan dapotan, angka na jinalap pe dapotan. Jadi tabi ma sian berem na dua nai ompung, ndang boi ra hami alana lagi ujian. Jadi sehat-sehat ma hami ompung, selamat jalan ma. Jala sian pahompum siampudan si Parlin, ndang boi ibana ro alani keadaan kondisi tugas saonari, sude angka pandita lagi rapat, jadi imana ma manjaga gawang di tempatna. Jadi sahat ma tabina tu imana ompung, sehat-sehat ma pahompum isan laho melakukan tugas. Songon i ma sian hami. Perwakilan sian hami sian pahompu sian boru, Hami sian pahompu sian boru sian hami. Selamat jalan ma ompung. Sai horas ma partuatuaonmu. Maninggal bersama ma tutu ma pahompu tu saluhutna pomparanmu. Sai anggiat ma mardame-dame pomparanmu. Songon hualima paduan hami saluhutna pomparanmu. Botima. Selamat jalan ma di ho ompung. Sai mangkorasi ma sahat tu hami angka pomparanmu. Salam, salam ma hami muse tu joloan on. Mauliate. Mati tu di Tuhan i. Alai lea tu bere Tuhan pasuk di hami, ro hami sian Jambi. Laho mamereng ma. Oma. Maaf ma oma. Molo tung adong kesalahan, oma, huboto do oma. tininggalhonmu. Sai boi ma nian songon Ho hami Tuhan, dibahen Tuhan i, ganjang umurnami, sehat-sehat. Sai dijalo Tuhan ma Ho Tuhan di lambungna homa, alana mulai gelleng hami, huboto hami do parminggu dohot nang boru Tuhan homa. Anggiat ma di pudi ni ari hami sude gelleng on sehat-sehat. Jadi nang pe holan piga i so pinompatmu sian homa, naung sude ma pasahathon selamat jalan tu ho, alani angka partingkian do na so boi rap hami pungu dison. Selamat jalan ma di homa, sehat-sehat ma hami saluhutna di pudian ni ari. Botima. Jala dilehon do di hita hahipason baru-baru umat taon. Tapangido gogo tu Tuhan i, asa diramoti hita jala diparbisuhi songon pangidoan ni inongta on di ngoluna. Ai boi ma hamu nian marsada, i do didokkon inongta on. Dia marpangidoan tu hamu angka ito, angka eda, sude ma hita. Anggiat ma tutu mulak di pudian ni umatta on marsada roha hita, sada tu dolok, sada tu toruan. Jala ditambai Tuhan hita angka pasupasu. Songon i ma di ho ma. Parminggu do ho, selamat jalan ma di ho da ma. Selamat tinggal di hami angka pahompu pe na so dison. Tong ma sehat-sehat sude. Dipatudu Tuhan angka rejeki. Lumobi angka hagaleon da ma. Dohot angka bere ma ulaki on. Tong angka ibu-ibu magodang on. Tu toruan ni ari on. Mauliate ma di Tuhan. Jadi on di bagasan manogot on di parnangkok ni mata ni ari on. Anggiat tu angka tingki na naeng ro nangkok panggabean marhorasan di hami pomparanmon. Ias ma rohanami, borhat ma ho laho manopot surgo hasonangan i. Anggiat martinangi marbinege sahalangu di angka pomparanmon saluhutna. Dipasupasu Debata hagabeon, hamoraon, hapistaran, habisuhon. Lumobi ma dame dohot holong. Jadi on pe nuaeng borhat ma ho inong, mangaramoti ma sahalam di hami saluhutna pomparanmon. Siuduti ma hami dalam tima. Unang mengkel ho parjolo. Selamat jalan ma di ho ompung, sai horas ma sahat tu hami. Selamat jalan ma di ho ompung. Selamat tinggal ma di hami angka pinomparmuna. Tuhan, anggiat ma tutu joloan ni ari on hami sude pinomparmu marsada ni roha. Anggiat ma sude angka pinomparmon, apalagi angka anggingkon na so tardongkap dope, angka hagabeon di satuan i, tutu ma i hudapot hagabeon. Asa lam torop hami pinomparmon, ompung. Selamat jalan ma di ompung. Selamat tinggal ma di hami sude pinomparmon. Ma di ompung, boan ma di bagas tangiangmu hami. Horas ma dalam hami, tangkas do ompung. Hita ma sihol hami di basa-basa ni Tuhan i. Jadi selamat jalan ma di ompung. Mauliate parjolo dipasahat hami tu Tuhan di pardenggan basa i, di bagas on, laho paborhathon ompung hami tu inganan. Ompung, dison hami pahompum, mandokkon hata tingkisan ma tu ompung. Anggiat ma ompung, sude hami angka pahompum on dapotan parsaulian, dapotan angka sude angka hami. Suang songon i ma tu sude hami angka pomparan ompung di pudian ni ari on. Marsada ni roha, sauhuran tu dolok tu toruan, asa uli tu angka joloan ni ari on. Tu ompung, Selamat jalan ma di ho Ompung. Sai anggiat ma parjambar Ompung sian Tuhan i. Tongtong mangkorasi sahalan tu hami Ompung angka pinomparmon. Mauliate. Selamat jalan ma di ho Ompung. Mangkorasi ma di ho. Kemudian ni ari on, marsada roha hami sude. Ro hami, marsada roha hami angka pinompar, bereng hami Ompung. Molo tung adong sidohonon nami Ompung, saparningkoan nami Ompung. Selamat jalan ma di ho. Selamat tinggal ma di ho Ompung. Selamat jalan ma di ho Ompung. Horas ma sahat tu hami Ompung. Anggiat ma di pudian-pudian manangkapi hami sude angka pahompu. Selamat ma hami tu haduan. Jadi lae, selamat jalan ma tu ho Ompung. Selamat jalan ma di ho Ompung. Sai mangkorasi ma sahat tu hami. Tarjumpa ma hami Ompung. Selamat jalan ma di ho Ompung. Sai anggiat ma hami angka pinomparmon mandapot pangkarejoan na denggan. Selamat tinggal ma di hami Ompung. Boru. Horas ma di hita sude. Selamat jalan ma di Ompung hasian. Selamat jalan menuju surga yang kekal ya Ompung. Ompung, molo rimang-rimangi selama ngolu ni Ompung, ndang adong bue na denggan tarbaen Ompung hasian. Jadi mangarina Ompung da, sai tangiangkon ma hami pahompumon na so adong dapotan, na so dapotan, na so marhagabean dope Ompung. Di pudi ni Ompung on sai marhagabean ma hami angka pahompumon do Ompung hasian. Songon i tu hami angka pinomparna, sai anggiat ma Tuhan, sai anggiat ma nian dipatudu Tuhan asa boi hami marsada ni roha do Ompung. Di ma sada, selamat jalan ma di Ompung hasian. Ini dulu. Terus, terus. Selamat jalan ma di ho Ompung, selamat tinggal ma di hami. Ompung, selamat jalan ma di ho Ompung, selamat tinggal ma di hami. Sai parjambar da. Parjambar ma Ompung di sian Tuhan i. Sai anggiat nian tu joloan on, di pudian ni Ompung on, hami sude pomparanmu, lam tu dengganna, lam tu sadana. Sude angka pahompumu na so dapot karejo dope Ompung, anggiat nian di pudian ni Ompung on hatop dapot karejo, na so dapot hagabeon.